Aleyküm, sayğılı seyirciler. Bugün Qırım işğaliniñ 545 künü, efirde Zaman, studiyada Şevket Amatullayev çalışmaqta. 20 ve 10 yıl aps cezası. Rusiye mahkemesi ukrainalı kinorejissör Oleg Sentsov ve aktivist Aleksandr Kolçenko işini yekünledi. Sentsovnı sanki terrorizm birleşmesini teşkil etkeni içün 20 yılğa cezaladılar. Aleksandr Kolçenkoğa 10 yıl aps cezasını belgilediler. Onı ise sanki Sentsov teşkil etken terroristik gruppasınıñ iştirakçisi kibi köreler. Olarnı Qırım işğali olunğan soñ Aqmescitte ta keçken sene yaqalağan ediler. Mahkeme qararını olar Ukraina marşınen qarşıladılar. Сенцова окончательно. По совокупности преступлений путем частичного сложения назначенных наказаний в виде лишения свободы на срок 20 лет исправительной колонии строгого режима. Кольченко окончательно назначено наказание в соответствии части 3 статьи 69 по совокупности преступлений путем частичного сложения назначенных наказаний в виде лишения свободы на срок 10 лет исправительной колонии строгого режима. Судья объявляет перерыв на 10 В принципе, этот приговор был обещан еще год назад. Ничего, если была какая-то вера в чудо, то она была очень такая минимальная. Ее, конечно, сегодня разбили в пух и прах. Вот. Но это показательный процесс, это показатель того, что происходит сейчас в России. Это плевок всему миру в лицо, я считаю, потому что за Олега реально сражался весь мир. А в очередной раз показали, а нам пофиг, нам можно все. Avropada Sentsov ve Kolçenkoğa qol tutuv mitingleri ötkerildi. Frenkistan, Şvetsiya, Poloniya ve Ukrainada Qırım mabuslarını azat etilmesini talap ettiler. Kiyevde ötkerilgen narazılıqta bizim mühbirlerimiz de oldı. Aktsiya iştirakçileriniñ ellerinde apiske alınğan 4 insannıñ fotoresimleri. Olarnı Rusiye FSBsi terrorizmde qabaatlay. Я не вірю в те, що вони терористи або готували якийсь замах. Це просто були українські хлопці, які хотіли, щоб Крим був українським. Не хотіли віддавати його окупанту-агресору. Україна їх пам'ятає, підтримує, і ми переживаємо за них і вболіваємо, щоб їх якнайшвидше випустили. Rusiye elçisi yanında mabuslarnıñ dostları ve fikirdeşleri. Olarnıñ aytqanlarına köre, Sentsov ve Kolçenkonıñ işleri uydurılğandır. По поводу его обвинения, конечно, я хочу сказать, что это все полный бред, потому что он был абсолютный пацифист, на какие-либо теракты, я не знаю, что эта безумная оккупационная власть ему инкриминирует, он, конечно, был не способен. Просто доказывает их слабость, и доказывает, что долго они не продержатся в любом случае. Олег сидит из-за того, чтобы подобные Олегу люди, которые проукраинских взглядов, молчали в тряпочку. Aktsiya iştirakçileri Rusiye akimiyetinen beraber Ukraina devletini de qabaatlay. Aytqanlarına köre, bir buçuq yıl devamında Sentsov ve Kolçenkonıñ boşatılmasına bir de bir areketler yapılmadı. За сором, що наша держава, звісно, що вона не Америка, не може звільнити кількох заручників, заручників свободи, совісті, моралі. Це сором держави. Aynı böyle tedbirler bir sıra memleketlerde keçirildi. Коли Російська Федерація перестане арештувати, нелегально арештувати і затримувати наших людей, наших патріотів, ми вимагаємо, як українці цілого світу, українці в Україні, українці в Австралії, в Канаді, в Штатах, Італії, в Австралії, щоб вони вже випускали наших політв'язнів. Знов свобода політв'язням! Свобода політв'язням! Свобода політв'язням! Aktsiya bir saat devam etti. Er vaqıt olğanı kibi elçihaneden bir kimse çıqmadı. Elvina Sedulayeva, Oleg Azıkin, Zaman, ATR. Ukraina bayrağınen çıqarılğan resim içün 15 kün apis. Keriçte Ukraina Mustaqillik kününe devlet timsalinen resimge çıqqan üç sakinni yaqaladılar. Olar öz resimlerini Keriçniñ Mitridat dağında çıqardılar, resimlerni ise Feysbuk saifesine yüklediler. Olarnı tünevin saba saat 7de yaqaladılar, kündüz 3te ise mahkeme olarğa qarşı öz qararını çıqardı. Aktivistlerniñ birini 15 künge apiske aldılar, daa ekisine qarşı para cezasını belgilediler. Ukraina Mustaqillik künü meydanda kütleviy eglenme merasimleri ötkerilmedi. Aqşam keçken senege nisbeten klassik eserleri yañğıradı. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Ukraina marşını Halqara Kalçı orkestr taqımı icra ete. Olar arasında 100 memleketni temsil etken çalğıcı kire. Taqımda 9 ukrainli de bar. Це оркестр, який впродовж двох тижнів тільки зібрався, а таке враження, що вони в ансамблі практично з колиски. Taqımnı yaqında teşkil ettiler, lâkin öyle teessurat, sanki olar beraber balalıqtan çalalar. Taqımda bütün dünyağa belli olğan ukrain dirijörı Kirill Karabets. Taqımda oynamaq içün çalğıcılar imtiandan keçtiler. Sana yanında Jamala azırlana. Onı Avropa Şurasınıñ marşını icra etmege rica ettiler. Сюда только берут с приглашения дирижера. Поэтому я счастлива и просто настолько горжусь тем, что меня сегодня пригласили просолировать действительно очень сложную партию сопрано. Я думаю, что каждый человек, который просто проходил мимо, ощутил, что он стал частью чего-то великого. Bu sene ise maydanda er yıl ötkerilgen kontsert ve salütlar olmadı, çünki aynı bu meydanda bir çoq insanlar Ukraina mustaqilligi içün keçken sene can bergen edi. Natalka Kalinka, Gülsum Halilova, Eldar Ismatov, Zaman, ATR. Ukrainada sürgün olunğan qırımtatarlarnıñ nefaqasını üç qat arttırmağa planlaştıralar. Mezkür qanun leyhasını Nazirler Şurası resmiyleştirdi. Sürgün vaqtında mahsus rejim spetsposeleniye tübünde yaşağan ve çalışqan qırımtatarlarnıñ stajı üç kere arttırılacaqtır. Spetsposeleniye rejimi sürgün olunğan qırımtatarlarğa nisbeten 1956 senesi lâğu etildi. Rusiye iqtisadiyatı astına yetti. Bu aqta Rusiye İqtisadiyat inkişaf nazirliginiñ yolbaşçısı Aleksey Utükayev, Ulükayev bildirdi. Onıñ sözlerine köre, iqtisadiyatnıñ tüşüvi toqtadı. Ulükayev emin, kelecek 2 yıl devamında Rusiye yedekleri, yani zapasları bitmeycektir. Resmiy olğan malümatqa köre, bu sene Rusiye VVPsı tek 3 faizğa eksilgen. Memur aytqanına baqmadan, rubl yañı rekordlarğa irişe. Şimdi 1 dollar içün 70 ruble soraylar. Мы готовы к борьбе, нас она не пугает. Я готов лишиться всего, но на фоне тех страданий, которые сейчас испытывает Украина, это малая часть, где можно жертвовать, принимать курс, какой он есть, не зацикливаться на этом. Пока у власти будут наши вот правители, у нас и будет такое продолжаться. Пока они не сменят эту власть, всех представителей, министра там, экономики и так далее. Вот пока это будет у власти, так и будет продолжаться. А как было при Советском Союзе? Исчезнут продукты, эм, изоляция полная. Ну и все из этого вытекающее. И что можно сделать для того, чтобы эту ситуацию исправить? Понятия не имею. Не знаю. Скорее всего, ничего. Daa yarım yıl evelsi Rusiye prezidenti Vladimir Putin rubl fiyatı tüşkenini öz vatandaşları ve asılında memleket iqtisadiyatı içün oñaytlı olğanını bildirgen edi. Упала стоимость рубля. Он немножко обесценился. Ну, на Мы, треть. На треть, на 30%. Вот смотрите, мы раньше продавали товар, который стоил 1 доллар, а получали за него 32 рубля. Мы продали товар, но деньги приходят в рублях. 32 рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили 45. Доходы бюджета увеличили. Ekspertler qayd etkenine köre, rubl ucuzlaşqanı yermayı fiyatınen bağlıdır. Şimdi Brent yermayı fiyatı 43 dollardan aşağı tüşti. Keçken yarım yıl devamında qara altın fiyatı eki qat ucuzlaştı. Lâkin evelsi Rusiye prezidenti Vladimir Putin bildirgenine köre, yermayı fiyatı 85 dollardan ucuz olsa, dünya iqtisadiyatı eşile biledir. Putinniñ tahminlerine köre, birinci olaraq buhran qara altınnı eñ çoq satqan Saudiya Arabistanda başlamaq kerek edi. Если уйти ниже 85, то сама Саудовская Аравия будет в прогаре и у нее возникнут проблемы. Для нас понижение с 90 до 85 не является критическим. Вот цена упала со 100 до 50, но она с 50 до нуля не может упасть. Понимаете, я к чему это говорю? К тому, что есть определенные вещи, с которыми нам нужно жить, и надо, чтобы экономика к этому адаптировалась, и в этом есть определенные плюсы. Qırımda rubl paalılaşqanınen bağlı qalabalıq yoq. Qırım sakinleri bank ve para deñiştirüv noqtaları ögünde nevbette turmaylar. Aqmescitniñ bankları 1 dollar içün 69-dan 73 rublege qadar soraylar. Yevronı ise banklar 79 rubleden alalar ve 82 rublege satalar. Я не покупаю доллары, как-то меня это нет, вообще не покупаю. Почему? Ну, в принципе, не нужны, как рубли. Вот. Ну, то есть... Я не пользуюсь, да, долларами. Ну, у меня нет кредитов там каких-то или еще что-то, поэтому для меня это, в общем-то, не актуально. Вот глупо гоняться за этими деньгами, он то выше, то ниже постоянно. Это того не стоит, потому что можно и в минус уйти. Ну, Путин не даст точных обещаний, да, как оно что будет на самом деле. Я вообще не приобретаю доллары. Нет? А почему? Мне как бы рубли вполне устраивают. Я верю в рубль и не приобретаю доллары. Нет, не собираемся. Почему? Да у нас нет как-то сбережений. У нас просто нет возможности приобретать сейчас доллары. У меня пенсия 9 тысяч. Какие доллары? Нет, этих рублей мне хватает только на самое-самое необходимое, на квартплату и на необходимую еду. Без всяких излишеств. Тем более на доллары менять нечего абсолютно. Вот ребенок в школу идет. Сейчас ходим, спортивный костюм нужен. Такие цены фантастические. Поэтому все мы страдаем, наверное, от этого. Rusiyede çetel mahsulatlarına avlama devam etmekte. Anda ise Rospotrebnadzor belli olğan çamaşır tozlarına tükân raflarından yoq etilmesine qarar çıqardı. Olar arasında Procter and Gamble, Colgate, Palmolive ve digerleri. Nazaret hızmeti bildirgenine köre, yasaq etilgen mahsulatlarnıñ keyfiyeti standartlarğa uymay. Türkiye vaqıttan evel tayinlengen parlament saylavlarına azırlana. Prezident Recep Tayyip Erdogannıñ teşebbüsi ile saylavlarnı noyabrniñ birine tayinlediler. Muhalifet ise bu künnen razı degil, çünki bayram kününe rastkele. İyünde ötkerilgen saylavlarda prezident fırqası çoqluqnı elde etip olamadı. Bunen beraber diger küçlernen koalitsiya da tizmege çare tapmadı. Türkiye vatandaşları nevbetteki saylavlardan soñ vaziyet deñişecegine inanmaylar. Я не надто оптимістично налаштований щодо результатів голосування. Не думаю, що щось зміниться. І ця невизначеність, яка є зараз, залишиться. Як на мене, краще б це рішення про дочасні вибори взагалі не ухвалювали. А я все ж сподіваюся, що цього разу політики візьмуться за розум. Буде нелегко, але вони вже відчули ціну того, що не змогли сформувати коаліцію. Тож у майбутньому мають прийти до спільної думки і об'єднатися заради Туреччини. Evelsi Arpat olğan, şimdi ise Zelenogorye dep adlandırılğan köyde köydeşler körüşüvi olıp keçti. Merasimde Zaman taqımı da oldı. Arpat köyüniñ köydeşler körüşüvi 25 yıl devamında Panagiya gölüniñ yalısında Kuraçi, Merzil ve Huşel dağlarınıñ yanında keçirile. Gülsum Mustafayeva 12 yaşında olğanda Arpattan sürgün etilgen edi. Onıñ aytqanına köre, sürgünlikte o, Arpat dağlarını tüşlerinde köre edi. Öz közlerinen dağlarnı o, 40 yıldan soñ, 1985 senesi kördi. Bu kününi hatırlap, Gülsum hanım közyaşlarını tutıp olamay. O, menim canım, közüm, tilim, malım, toprağım. Ne dep aytayım sizge? O menim doğğan yerim, ana-babam doğğan yeri. Endi men men şimdi kördim onı, körip inanmadım. Ana şunday balam. Murat Osmannıñ sözlerine köre, sürgünlikten evel Arpatta 300 hane yerleşe edi. Murat beyniñ aytqanına köre, Arpat adınıñ manası bir qaç şekilde añlatıla. Bazıları aytalar ki, bu ad arpa sözünden çıqtı. Poselimsâ, voda est, a hleb otkuda vozmöm? Drugoy govorit, Hazar a bu ne edi, arpa atsañ bir şey olur, arpa at, arpa saç dediği, i adı qaldı Arpat. Bugün köydeşler körüşüvine Qırımnıñ çeşit köşelerinden insanlar teşrif buyurdı. Ali Alimov Aqmescitten keldi. Arpatlılar aqqında bir şaqanı ikâye ete. Qısqadan söylesem, er köyün elbet lağabı bar edi. Er köye işte evelten sen kimlersiñ tanır ediler. Arpatlı desen, Arpatlı baldan tatlı lağabı bar edi. Men onı bütün gazetlere yazdırdım edi. Şimdi meni körseler, Arpatlı baldan tatlı. Nu, lağap öyle. Er köyün bir nesi bar edi. Köydeşler körüşüvi adet üzre horannen yekünlendi. Bundan da ğayrı, sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasına dua oquldı. Elif Abdulla, Leyla Qaveci, Asan Asanov, Zaman, ATR. Şeyhlernen subet, lezetli aşlar ve Arabistan qavesiniñ pişirilmesi, Kiyevde birinci Şarqiy festival ötkerildi. Mühbirimiz Alim Abdulhairov qadınlar hicap taqqanını ve aqaylarnı tıraş etkenini seyir etti. Saqalnı baqmaq ve tizleştirmek, araplar öz qabiliyetlerini tarihiy festte paylaştılar. Şakim professional berber, ögünde hipster ya da şahid, İran vatandaşı içün iç farq etmey. Ne tolko musulman, uje modno. U nas barberşop çasto hodit, koneçno, daje ne musulman. Kladk uhajivat, hot dve nedeli ili nedelyu raz nado hodit, ştobi Krasivo vıglâdit. Musulmanlar Kiyev sakinlerini öz tsivilizatsiyasınen festivalde tanış etmege qarar berdiler. Erfan Kudusov qırımtatar ustalarınıñ işlerini taqdim etti. Люди интересуются, конечно, нашей культурой. В сфере последних событий, конечно, крымско-татарская культура очень востребована. Festivalde arap qavesini pişireler. Teşkilâtçılarnıñ aytqanlarına köre, festivalniñ birinci maqsadı ukrain halqını şarq medeniyetinen tanış etmektir. Мы не ожидали, что будет такой отклик людей, особенно в воскресенье и День независимости скоро украинцев. Но я вижу, что людям это нравится. Фестивальная культура, она развита в Киеве. Festivalge tahminen 1000 insan keldi. Teşkilâtçılar İstfestni er sene keçirmege planlaştıralar. Alim Abdulhairov, Gülsum Halilova, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi aqşamlar tileymiz. ATR ile oluñız.